Ee schéine gudden Owend fir eis leschten Ausgab vu MaTV vun dësem Joer. Wéi all Joers huet och dëst Joer Mamer een wonnerbare schéine Chrëschtmaart. De Programm kréie mer elo erkläert vum Kulturschäffen Luc Feller. Sou, mir sinn elo hei op der Plaz, wou de Chrëschtmaart geschwënn opgeet. Dir wësst, dass mer virun e puer Deeg eis Winter Moments zu Mamer opgemaach hunn. Dat als éischt mat der Almhütte, wou mer schonn e puer ganz flott kulinaresch a musikalesch Owenter haten. Dat mam Sportsbar, wou mer ganz spannend an interessant Fussballsmatcher bei der Weltmeeschterschaft bis elo haten an dat natierlech mat eiser Rollerpist, déi eis traditionell Äispist, déi mer déi lescht Joren haten, ersat hunn, mee wat awer duerch d'Circonstancen, esou wéi se dëst Joer waren, net méiglech war. Elo kënnt dann e weideren Highlight vun eise Winter Moments, de Chrëschtmaart. D'Leit sinn nach am gaangen ganz äifreg ze schaffen, souwuel déi vun eise Relations publiques ewéi déi vum Service technique. Si wäerten dono ganz flott Holzchaleten hei opgebaut hunn. Et wäert eng ganz flott Dekoratioun mat villen LED-Luuchten do sinn. Et wäerte Feierbaren do sinn, wou mer mat Holz hëtzen. Bref, wou mer probéieren eng ganz flott Ambiance hei um Chrëschtmaart ze maachen. Eis Holzchalete wäerten dëst Joer och nees vun eise Veräiner iwwer zwee Weekender, am Ganze wärend 6 Deeg, ganz gutt genotzt ginn. Mer hunn eng 18 Veräiner, déi wärend deene 6 Deeg de Leit Gedrénks ubidden, de Leit Iessen ubidden, awer och dat eent oder deen aneren Kaddo, deen d'Leit sech kënne kafe fir vläicht engem aneren an der Chrëschtzäit eng Freed ze maachen. Den éischte Sonndeg vun eisem Chrëschtmaart wäerte mer als Ofschloss ee Lëtzebuerger Projet hunn, eng Beatles Tribute Band mat de Lëtzebuerger Musiker Adi Zeimet an Eric Maas ënner anerem. E ganz flotte Projet vu Lëtzebuerger Musiker, deen och schonn op anere Plazen opgetrueden ass an dofir ganz vill Stëmmung gesuergt hunn. Den Ofschloss vum Chrëschtmaart als Ganzes. Dat heescht, den zweete Sonndeg wäerte mer owes um hallwer 7 d'Christmas Moments optriede loossen. D'Christmas Moments, eng wonnerbar Chrëschtdagsshow, déi mer scho puermol bei eis an der Gemeng haten, déi mer och schonn am Kulturzentrum haten, déi elo e puer Joer net hei war a wou mer eigentlech immens frou sinn, dass mer se nees hei hunn. Et si wonnerbar Musiker, déi ganz schéi Chrëschtlidder spillen, gemëscht mat Musical, mat Pop a mat Gospel. Dat Ganzt arrangéiert vum Thomas Schwab, dee keen Onbekannte bei eis an der Gemeng ass. Si trieden déi Show scho jorelaang an Däitschland mat ganz vill Succès op. Si hunn och reegelméisseg Fernsehsoptrëtter an Däitschland a mir sinn eigentlech ganz frou, dass mer mat hinnen dëst Joer den Ofschloss op eisem Chrëschtmaart op der Bühn maache kënnen an dass mer da kënnen an eng besënnlech Chrëschtzäit bis un d'Enn vum Mount ragoen. Owes war et du souwäit. De Buergermeeschter Gilles Roth huet zesumme mam Schäffen a Gemengerot de Chrëschtmaart feierlech opgemaach. Beginning to look a lot like Christmas everywhere you go Take a look at the five and ten It's glistening once again With candy canes and silver lanes aglow It's beginning to look a lot like Christmas Toys in every store But the prettiest sight to see Is the holly that will be On your own front door A pair of hobbling boots and a pistol that shoots Is the wish of Bonnie and Ben Those that would talk and we go for a walk Is the hope of Janice and Jen And mom and dad can hardly wait for school to start again It's beginning to look a lot like Déi offiziell Ouverture maache mer elo a Präsenz natierlech vum Député-maire Gilles Roth, sengem ganze Schäffen a Gemengerot. Merci, dass Der alleguer do sidd. An ech weess elo net, wéi dacks, en huet gefillt dräi, véiermol hannertenee gesot, wéi en hei eran gekuckt huet an d'Leit, 't ass awer schéin, Gilles, 't ass och schéin. Awer richteg, dat. E bësse Romantik kënnt op, wéi mer et als Kand haten, ne? Dat ass ganz richteg. An ech krut nach gesot, am Norden, zu Nacher, do géing et esouguer schneie schonns. Bei eis si puer Flocken derbäi, deen ass awer naass. Mee ech si richteg impressionéiert, dass dat esou flott ass. Net nëmmen d'Chrëschtbuden, déi do stinn, dat ass eise Fachjargon, och d'Sportsbar doiwwer, dann d'Rollerbladespist an dann och de Chalet. Jee, et ass alles esou, wéi et sollt sinn. An duerfir wëll ech am Ufank awer wierklech e grouse Merci soen, well ouni si wier dat do net néideg gewiescht. D'Kollegen aus dem Schäfferot. well si eigentlech d'Richtlinie virginn haten, wéi dat dëst Joer sollt oflafen, awer virun allem dem Serge, dem Gilles Konsbrück, dem Lynn an dann dem Nathalie Rovatti an dem Fränk Elsen, well si si responsabel vun onsem PR-Team, fir dass dat alles esou mustergülteg klappt, net nëmmen hei, mee och, mengen ech, an de Medien, sief dat iwwer Facebook, all d'sozial Medien a virun allem och iwwer rtl. Camille, well 20 vir 5 ass den Jingle gelaf fir Mamer mécht et. Sou gehéiert dat sech. An natierlech ass och Verlooss op d'Veräiner. Si ginn deem Ganzen hei Liewen. Si, jo, si sech net ze schued, fir bei all Wand a Wieder heihinner ze kommen, fir de Leit ze kachen an hir Spezialitéiten ze proposéieren. Jo Camille, dat weess de, d'Veräiner, dat gehéiert zum Lëtzebuerger Kultur-, Sport a Sozialliewen. Dat ass net nëmme bei eis hei zu Mamer, mee et ass virun allem Hei bei eis zu Mamer, wou mer trotzdeem elo op 11.000 Awunner zousteieren, wou d'Halschent net Lëtzebuerger sinn a wou d'Leit eigentlech ëmmer méi, sief dat am Summer am Brill, wéi och am Wanter hei ronderëm d'Schlass, dat soziaalt Liewen entdecken, wou se sech begéinen. An dat géing net lafen ouni eis Veräiner. Du hues et richteg gesot, jo, si stinn net nëmmen een Dag hei, mee si wäerten iwwert déi nächste Woch wäerten se ganzer 6 Deeg, nämlech Freide, Samsde, Sonnden dëse Weekend a Freide, Samsde, Sonnden den nächste Weekend do stoen. Duerfir hinne vill, villmools Merci an ech wënschen hinnen och, dass et an der Keess esou richteg rabbelt. Dat och, well vill Veräiner, déi hei sinn, dat mat engem gudden Zweck verbannen. Dat ass an dëser Chrëschtzäit jo och besonnesch wichteg. Jo, d'Solidaritéit ass eppes Wichteges, net nëmme vun eisem Land mat deene Länner ronderëm eis an awer och méi wäit ewech. Wéi vill Länner dass der et ginn, dat gesitt der haut all Dag op der Fussball-Weltmeeschterschaft. Mee et ass awer och esou, dass et zu Lëtzebuerg de Leit net ëmmer besser geet. Dir wësst, dass d'Leit mat villen héijen Energiekäschten ze kämpfen hunn, dass d'Zënsen op de Prêten an d'Lut ginn, fir nëmmen déi ze nennen, dass d'Wunnengspräisser generell deier sinn, leider och bei eis an der Gemeng sinn do e bësse Victime vun eisem eegene Succès. An duerfir fannen ech et extrem gutt, dass och geduecht gëtt un den Leit, deenen et manner gutt geet, besonnesch an dëser Adventszäit an dat viru Chrëschtdag. An duerfir gitt iessen an de grousse Chalet, do gitt der verwinnt an och do geet et fir de gudden Zweck. Lo hu mer en Thema, wat mer och scho virun enger Woch ugeschwat haten, wéi mer de Beemchen offiziell ageweit hunn, wéi mer schonn déi Chalete mat der Roller a Rollerskate-Pist opgemaach hunn, déi jo net méi aus Äis ass dëst Joer, mee aus Kunststoff. Mir hunn dës Kéier hei zu Mamer wierklech eng Philosophie, e roude Fuedem dran, dass d'Nohaltegkeet an d'Ëmweltverträglechkeet ganz wichteg ass. Also de mofe Fuedem, deen ass schonn ugeduecht ginn, dee Moment, wou dat effektiv mat der Energieknappheet méi akut war. An do hu mer am Schäfferot eigentlech eis raisonnéiert a mir hu vun der Äispist ofgesinn. Mir hate souwisou schonns no deem ganzen Zirkus, deen d'lescht Joer war, hate mer schonn d'Skipist begruewen. Jo, d'Rollerbladespist ass den Ersatz vun der Äispist, dat sief dohinnergestallt, mee et ass einfach d'politesch Korrektheet verlaangt dat, dass ee vun der Äispist ofgesäit. Mir haten de Choix zwëschent enger Konststoff-Äispist oder enger Rollerbladespist. Mir hunn dee Choix geholl fir d'Rollerbladespist, wou alles nei ass. An ech hunn an enger grousser Dageszeitung gelies, mengen ech, an och bei Iech um Site vun rtl, dass et Problemer gëtt op enger synthetescher Äispist, déi am Oste vum Land, zu Réimech fir net ze nennen, déi awer vill méi Erfahrungen hunn mat Äis wéi mir. An ech mengen, duerfir hu mer de Choix dëst Joer esou getraff. Ech weess net, ween de Choix fir d'nächst Joer trefft, mee wann dat sech alles berouegt hätt, sief dat an der Welt, an dass och déi Präisser sech vum selwe géifen erëm e bësse méi stabiliséieren. Ech mengen, eng Äispist, dat soll een net fir ëmmer begruewen. Här Buergermeeschter, dann elo ganz offiziell virun alle Mamer Leit giff ech soen, Maacht dëse Maart op! Jo, alles Guddes fir de Chrëschtmaart, an duerfir ziele mer zréck, 5, 4, 3, 2, 1, a lass! Alles Guddes an e flotte Weekend. Merci. Everywhere you go There's a tree in the Grand Hotel One in the park as well There's a sturdy kind that doesn't mind the snow It's beginning to look a lot like Christmas Soon the bells will start And the thing that will make them ring Is the carol that you sing Right within your heart. 2004 guff den CIPA zu Mamer opgemaach. Hei kréien eeler Leit eng passend Fleeg offréiert. Am CIPA si virun allem Leit, déi opgrond vun hirer Wunnsituatioun sech net méi selwer versuerge kënnen. Donieft ginn eng Rei Aktivitéiten ugebueden. Ënnert anerem ginn Spiller, en Kachstudio, handwierklech Aarbechten an Gymnastikkueren offréiert. Och gëtt eng Betreiung fir Leit mat enger Demenz ugebueden, déi un hir Besoinen ugepasst gëtt. D'Leit sinn zefridde mat der Offer vun den Aktivitéiten an de Servicer. De CIPA läit am Zentrum vu Mamer. D'Bewunner hunn hei en direkten Zougang zum Park Brill, an deen se trëppele kënne goen. Aktuell liewen hei eng 120 Leit. Jo Madame, et gesäit een, Dir spillt hei mat de Kaarten. Et gesäit een hei um Dësch, dat dat Dir op jidde Fall emol déi richteg Kaarten am Grapp hutt. Erzielt eis, mécht Iech dat Spaass Kaarten ze spillen? Jo, Dat maache mer ëmmer esou, wa mer Zäit hunn. Et ass wahrscheinlech awer och einfach, wahrscheinlech einfach ënnert, ënnert Kollege sinn, eng gewëssen Zäit mateneen ze verbréngen, Spaass ze hunn. Ass dat e bësse wat Der, wat Der hei sicht bei dësem Atelier? Jo, dat maache mer och. Mir sinn mat, wann d'Leit heibanne sinn. Dann sëtzt heen net ëmmer hei, den do net ëmmer hei an dann hu mer aner Leit hei sëtzen, ne? Dat ass jo awer egal. Dir spillt elo hei Kaartespiller, et gesäit een, Dir hutt ganz vill Spaass. Firwat maacht Der dat? Zäitverdräif, dat ass d'Haaptursaach, jo. An ech kann nëmme Romy, also wat soll ech soss man? Gesäit een, ech mengen dat hei ass e flotte Moment fir soen ënner ënner Kollegen e flotte Moment mateneen ze verbréngen, Spaass ze hunn. Ass dat och e bëssen dat wat der wat der sicht an deesen Atelieren? Dat hei si keng Kollegen, dat si Kolleginnen. Déi si scho méi laang hei wéi ech. Jo, ech mengen den d'Altersheim hei zu Mamer, dat ass natierlech eng Méiglechkeet virun allem déi Leit, déi sech net méi selwer kënne versuergen, fir datt déi eng Méiglechkeet hunn hei déi richteg Fleeg ze kréien an ebe versuergt ze ginn. Erzielt eis vläit, wat sinn d'Missiounen eigentlech vum Altersheim hei zu Mamer? Also wéi Der selwer scho sot, dat ass fir Leit, déi decidéiert hunn, aus fräiwëllegen oder onfräiwëllege Grënn, datt se doheem net méi eens ginn, datt se Hëllef brauchen. Dat sinn divers Grënn, entweder si brauche wierklech vill Soinen oder et kann och sinn, datt se en Haus hunn mat vill Trapen, wou et kierperlech net méi esou gutt geet, wou se net méi selbststänneg kënne kachen, selbststänneg d'Wäsch kënne maachen. Déi decidéieren dann, fir hei eng Demande ze maachen, fir hei eranzekommen. Déi Leit, déi erakommen, mir hunn der vill oder mir kucken drop, datt d'Leit awer elo nach fit sinn, also datt se elo net ze vill fleegebedürfteg sinn. Mir sinn e CIPA, also kee Fleegeheem, dat heescht mir kucken awer fir do e gesonde Mix ze hunn zwëschent Leit, déi scho e bësse méi en héijen Alter hunn, awer nach ëmmer autonom sinn, mee awer e bëssen Hëllef brauchen, an dann eben déi, déi schonn, jo, méi al sinn an a ganz fleegebedürfteg sinn. D'Leit hei brauchen net méi net méi ze kachen. D'Leit maachen a priori hir Wäsch net. Mir gesinn ëmmer gär, wann d'Famill déi nach mécht. Mir hunn awer och d'Méiglechkeet, hausintern hei eng Wäsch ze maachen. Fir déi, déi d'Fleeg hunn oder d'Fleeg brauchen, déi déi kënnen dann och eben drop zrëckgräifen, datt mir 24 Stonnen op 7 ëmmer Fleegepersonal am Haus hunn. Dat heescht moies fir opzestoen, datt een do scho gehollef kritt, mee awer och owes fir an d'Bett oder fir an der Mëttesstonn, wann ee vläicht e Rollstull huet, datt een do, datt een do vun der Kummer erofbruecht gëtt. Mee och an der Nuecht, wann een an der Nuecht eppes huet, sech net wuel fillt, dann ass ëmmer een do, wou ee ka ruffen, fir dann ze hëllefen. Ech soen Iech villmools Merci an och da bonne Chance fir d'Zukunft. Ech soe villmools Merci. Wéi déi Jore virdrun ass de Kleeschen mam Zuch zu Mamer ukomm an do ass et dunn mam Cortège an de Kinneksbond gaangen. Hei d'Impressiounen, De Kleeschen zu Mamer 2022. Léif Elteren, léif Kanner, ech hunn déi grouss Éier fir am Numm vum Syndicat d'initiative an vum Gemengerot kënnen offiziell de Kleeschen hei an der Gemeng an an deem schéine Kinneksbond wëllkomm ze heeschen. Mir hunn de Kleesche schonn op der Gare empfaangen, mat eiser Harmonie a mat der Police si mer mam Cortège bis heihinner komm. An ech si wierklech frou, dass de Kleeschen hei ass. De Kleeschen ass, mir kennen eis och scho relativ laang, an de Kleeschen huet mer gesot, en hätt och e gëllent Buch ëmmer derbäi, wou dann all d'Nimm vun de Kanner drastinn. An en ass och scho mat sengem gëllene Buch a mat sengem schwaarze Gesell, den Houseker, deen de Beidel voller Rutten huet, ass e schonn duerch d'Schoule gaangen, huet schonn Tour zu Mamer gemaach, war zu Cap an op an zu Mamer an der Schoul bei de Kanner am Précoce an am Préscolaire, déi déi grouss Freed haten, fir da schonn als alleréischt de Kleeschen ze gesinn. Mir hunn och elo e schéint wanterlecht Wieder. Ech mengen, merci Kleeschen, du hues de Schnéi op Mamer bruet, pünktlech fir d'Ouverture vum Chrëschtmaart. Dat ass super flott. Ech mengen, do ass och ganz, ganz, ganz vill fir all Mënsch derbäi, bei all deene Manifestatiounen, déi organiséiert gi lo hei an der Gemeng. Ech wëll awer och fir dat heiten, wat eng flott Aktioun ass, Merci soen den Organisateuren. An ech mengen, dat ass ganz wichteg, hei hu mer de Syndicat d'initiative mat sengem President, de Claude Lang, an eng ganz engagéiert Equipe, déi hei gehollef hu fir dass dat hei esou konnt realiséiert ginn. Och Merci un d'Museksschoul mat de Kanner, déi dem Kleeschen ganz, ganz léif sangen an och dono nach e puer flott Lidder dem Kleeschen sangen. Merci och un eis Harmonie, déi, muss ee soen, fir all Geleegenheet a bei all Wieder de Marsch vum Cortège ugeet. Merci dofir. An dem Kinneksbond mat sengem technesche Staff, déi dat hei organiséieren, deene béiden Eltereversammlungen, Elterevereenegungen, pardon, an der Police. An awer och zu gudder Lescht natierlech eisem Schäfferot mam eisem Buergermeeschter, dem Gilles Roth, dem Schäffen Negri, Roger Negri an dem Schäffe Luc Feller, déi effektiv hei och déi Ënnerstëtzung ginn, fir dass dat doten esou ka flott iwwert d'Bün lafen. Dofir wënschen ech Iech dann nach ganz, ganz, ganz vill Freed a ganz vill Pleséier mam Kleeschen, mat flotten Tiitercher, mat engem schéinen Dag. An ech invitéieren Iech och, fir ze profitéiere vum Chrëschtmaart a vun all deene flotte Geleegenheeten a Manifestatiounen, déi esou elo iwwert déi schéi Feierdeeg hei an der Gemeng oflafen. Dofir e schéine Mëtteg nach a villmools Merci. An dir Kanner, jo sidd dir sécher, da kënnt och de Kleesche bal. An den Houseker, dee geet lauschteren, an dee passt och ganz gutt op. Well déi Kanner, déi net brav sinn, schreift hien sech alleguer op. Am November virun Dezember, da gëtt et lues a lues kal. An dir Kanner, jo sidd dir sécher, da kënnt och de Kleeschen bal. An den Houseker, dee geet lauschteren, an e passt och ganz gutt op, well déi Kanner, déi net brav sinn, Schreift hien sech alleguer op. A looss mer lëschteg sinn, well de Kleesche kënnt geschwënn. Kleesche, Kleesche, nee, net si Niklos, Weess du Kanner gären hues, Héier ons hellegen Niklos. Mësch eis Bier an d'Haus eran, Fir ons alleguer free ze man. Kleesche, Kleesche, léiwe Sint Niklos, Weess du Kanner gären hues, Héier ons hellegen Niklos. Ass et wouer, wat vum Kleese gezielt gëtt? De Kleeschen, dee. Dee geet souwuel bei déi kleng Kanner, wéi och bei déi grouss Kanner an esouguer bei Är Elteren. De Kleeschen, dee kënnt bei jiddwereen op dëser Welt. Och wa meng Rees heihinner ganz wäit war a laang gedauert huet a Knëppelsteng gefall sinn a Schnéi a Reen, mee mir si pünktlech hei zu Mamer ukomm. An 't mécht ons, mengem Houseker a mir, richteg Freed, dass dir ons hei esou schéin empfaangen hutt. Dat ass wonnerbar. Ech hunn Joeren schonn, dass ech heihinner kommen. Et gëtt all Joers besser, dat muss ech éierlech soen. Dëst Joer kann een der Musekschoul villmools Merci soen. Déi hunn dat ganz gutt gemat. D'Musek huet schéi gespillt. D'Kutsch fir heihinner, déi war perfekt. An ech muss awer och soen, de Gemengeconseil muss deenen an dem Syndicat villmools Merci soen, wëll ouni si wier dat hei net méiglech. Dann hätt ech awer och gären, léif Kanner, dass wann Der dobausse sidd, Der wësst jo, 't ass ganz vill Trafic. De Kleeschen hätt gären, dass der ganz gutt oppasst, net dass een ugestouss gëtt an esouguer um Trottoir gesitt der jo heiansdo der esou déi mat der Trottinette dorëmmer rennen, net dass der vun engem esou iwwerrannt ginn oder ugestouss gitt, wëll de Kleesche kënnt net gär bei iech an d'Klinik. Versprieche mer dat, dass der gutt oppasst. Kanner, ech héieren näischt. Ah, dat ass tiptop. Sou, Kanner, de Kleeschen, deen huet elo genuch geschwat. An ech giff soen, mir kënnten dann esou lues ufänken. Sou, an dëst war eis Emissioun fir haut a fir dëst Joer. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. MaTV ass de 15 Januar mat enger neier Emissioun erëm op Antenn. Ech wënschen iech am Numm vum ATV wonnerschéin a besënnlech Chrëschtdeeg, e gudde Rutsch an hoffentlech e méi friddlecht Joer 2023.